Khwna totha 9 August 2026, hwnkhe World Indigenous Day palon khlaijago. Hwnkhe chini Tripura rajyo bo haino, bishes khlai tak Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni uddoge state level o omo chwng World Indigenous Day no chwng palon khlainani thangwi tongo. World Indigenous Day mane hani bwsarokni din. Chwng joto nirok bo haino hani bwsa, chwng joto hani bwsa, oro joto hani bwsarok chwng oro kuthum laikha, khwnani bagwi chwng preparation tabuk nai tongo. Omoni main uddesho wngkha je chwng je hani bwsa, chini je odhikar, chini swnamung, chini chamung, nungmung, tongmung no sara sudu Tripura o ya, sara Bharatborsho, sara prithibi o chwng chini tongmung, chamung, nungmung, chini sinimung no chwng pratistha khlainani bagwi tei chini odhikar no chwng adai khlainani bagwino World Indigenous Day palon khlaijago. Tabuk chwng, say for example, khwna chwng oro nigo, tei sakha je Circuit House theke chwng oro nigo procession khlaiwi chini Tripura o je 19 tribes tongmani, 19 scheduled tribes plus sub tribes no rokha hwnkhe prai 49 tribes kwlaio. Jotono jani jajak tamung chumung no kagwi, costume no kagwi, aroni tableau bo tongnai plus procession khlaiwi aro Circuit House ni North Gate, boni pore Colonel Chomani, boni pore Bidur Karta Chomani, boni pore RMS, boni pore Orient Chomani, boni pore oro Rabindra Shatabarshiki Bhavan o chwng oro phai sok phainai. Prai chwng 2 ghonta romkha, 10 ta ni simi start khlai, orono 12 ta somoi sok phainai. 12 ta somoi sok phaikha hwnkhe chini je honorable guest rok tongnai, His Excellency the Honorable Governor phainani kok tongo, Maharaja to phainani kok tongmani, bo aroni ko Delhi go thangwi tongmani bagwi hoito sok phaimaya wngnani phan tongo. Hwnkhe oroni go jara honorable guest tongnai, jotono oroni jara gathering wngnai chwng around oroni go prai 5-6 hajar gathering wngnani bagwi chwng target khlaijak. Sudu jara oro gathering wngnai borok ya, oroni jara phaimanai plus jara phaimaya rok sara Tripura rajyoni borok tabok bishes khlaiwi tabok indigenous borok, hani bwsani borok rokno o World Indigenous Day o borokno chwng kha kaham janogo tei Happy Indigenous Day 2026 jotono no chwng oroni theke, oroni ko already kaisa committee khlaijak tongo. O committee ni torop theke Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration ni pokho theke borokno chwng kha kaham janogo. Tei jara indigenous tongnai, jara o indigenous tongnai, borokno bahaino sara Tripura rajyoni borokno chwng kha kaham ebong Happy Indigenous Day 2026 chwng janogo, yaphar. Norok to jotono saimano, ba hayungni joto hani bwsarokbo saimano, khwna International Day of World Indigenous People. Obono kitingwi observe khainani bagwi nai somosto hayung gwnangwino joto lukurok, hani bwsarok tini hai salrogo preparation nai tonglaio. Khwna khe asol sal wngnai je 9 August. O dino kitingwi chwng Tripura Tribal Area Autonomous District Council o je tabuk chwng je party in power tongo ba chwng je ADC ni je government bo chwng officially decision nakha je Agartala chini state capital o chwng khwna observation khainai. Hingkhe chini o observation no kitingwi chwng kaisa procession khainai. Abo wngkha Circuit House ni simi mo Rabindra Bhavan jora chwng himlainai. Himlaima jagao chwng chini tableau rok tongnai, tei bibinno chini cultural je attire twinai chwng, chini colorful chini community ni heads rok bo participate khainai, tai West Sipaijala, tai Khowai district ni lukurok phainai oro. O program no kitingwi nai chwng chini folk dance, folk culture, rwchapmung jotono o khwnani program o abo chwng chini bibinno community rok phaikha, borok abo no twinai khwna phunuknai, tai chwngbo abono twinai chwng kaham khe tabuk preparation nai tongo. Hingkhe khwnani salno rwgwi nai teibo kaham khe perform khainani bagwi nai. Ah jaga costume, jeta live show rok bo khlainai, chini kwbangma chini je community 19 ba 20 je chini tribes ba community rok tongo, Debbarma tongnai, Riyang tongnai, Jamatia tongnai, tei kwbangma Rupini, nini Koloi, Murasing, Garo, hwnkhe nini Uchoi, nini Murasing, hwnkhe Mog, Chakma, abo hai khe chini joto Tiprasa, Tipra hani borok khwna oro participate khlainai. Aboni bagwi chwng belai kheno khatungjak, belai kheno tongthokjak. Tabuk chini bwskango bo chini Honorable EM Education, bobo tini o program nainani bagwi nai, kaham khe jai jai khe nainani bagwi nai, jai jai khe panda wngnani bagwi nai, bobo tini phaijak omo Rabindra Hall o, Rabindra Bhavan Hall o, obo nainani bagwi nai. Omo bagwi chini joto young star rok bo oro phailaijak, borok naidi bwswk naithokjak, jotono borok tini rehearsal khainani bagwi phaijak. Kana borokno o program no mwchang rwnai, chini o program khub gala occasion ni bisingtwi no mo program no chwng khlainai. Aboni bagwi chwng tini oro phailaimani. Sir, koitani simi rally, koitani simi oro panda chwng? O rally 10 ta ni simi, 10 morning abo chengnai, o Circuit House ni simi, oro 12 noon o Governor, tabuk jora chwng siyako Governor to kok rijak, Governor o panda no inaugurate khlainai. By chance kunu special program rok ba kunu wngkha hwnkhe, hoito ba Governor ni message ba bo oro phaiya phang mano. So far tabuk jora chwngno to chini Chief Executive Member, chini Honorable EM, Governor no thangwi invitation rwkha, bo consent bo rwkha o program o phai manjaknani bagwi nai. Bubagrano bo lukurok kisa naimani norok bo jora kaisa saka phaiya hwnwi. Bubagra o program o to bo to tongnani kok tongmani no, kintu Delhi o kaisa political talk ba chini je Tiprasani hamkraini bagwi nai aro dialogue choli tongo, talk choli tongo, aboni bagwi khwna sal jora bo Delhi o ma tongnai, boni bagwi chini His Royal Highness Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma chini EM no bo message rwkha, ano bo message rwkha, khwnani program khe bo attend khai maya. However, chwng try khlai tongo je khoroksa any one of a member from royal family, chwng hor rogo jogajog khlainai, khwna attend khlaiman, abo chwng chaitoknai. 9 August World Indigenous Day, obo de taklai bisio de puila haste obo hai kotor khai panda khlaijana thangwi tong ba lamsonani thangwi tong. Na, omo Indigenous je Day, World Indigenous Day, obo hai sal lo kwbangma ageno sal kwdwkmano oro Tripura hasteo chwng palailaikha. Puila o Tripura hasteo o salno kitingwi observe khainai wngkha Tripura Student Federation, TSF se khlaio. Erpore Borok People Human Rights Organization. Aboni pore tabuk joto cutting across political line, even chwng nukha last year rogo Congress bo khlaio, CPIM bo khlaio, jotono khlaina banda. Oboni bagwi mo chwng joto se involve ma wngnai, jar jar capacity o borok khlainai, khlainani bagwi nai chwng jotono no bo kobogo je sudu chwng tangwi ADC simi khlainai ba, state government o khlai tongo. Tai bibhinno organization bo mo salno rwgwi nai observation khlai khe teibo naithogo, teibo kaham wngo, abo meaningful wngo, abo in two sense o abo kaham wngkha. Sir, Circuit House bai tei Rabindra Bhavan simi de phainai nai, hingkhe o tei town jotono gurinai omo. Town chwng joto abo public bo disturb wngo, chini time ni proshno phaio. Chwng sudu Circuit House theke lam rwnai chwng chengnai, erpore towards Colonel Chomoni, towards nini je Dainik Sambad, Dainik Bidyut Korta Chomoni, Old RMS Chomoni, Orient Chomoni, hingkhe oro main je function wngnai je Rabindra Shatobarshiki Bhavan ni o hall number 1, oro khe chwng phainai, chwng assemble wngnai. Road show khlai thani rogo obo hai permission mane habang rok riya rok wngkha haste habang rok. Na, aptwi kuno chini thani report kwrwi, jotono permission okay. Oro tai kuno food festival ba kuno kisu khai de bwskango na suru or gathering simi? Gathering simi nai, kuno food festival kwrwi khana, sudu cultural je bibhinno chini je community ni je borok represent khainai costume, abono live show khlainai. Ei pore chini je o salno kitingwi nai bini je importance, abono twi chini je invited guest rok abo speech rwnai ba kok narwknai.